Longbui Timung lapen Sarthe Timung Rongni arat atum pen JJM kejun alang prapjin pen nangpatangpi nangji pu kachiningri pon. Athe labangso alang hemtap lake kedamtang ningkan 2024 aningkan mesi nangkaselam. Labangso kaselam ahut dak arong det lapu kali. Kani abi arong pen selam rappetlo seta hadak bak ke alang junbomlo. Seta nelitum along abang ke ningkan isi plengdet aphi ta akam abang chepatangtedet. Nonpu anta kemesen kejun alang avelang. Nelitum kedong arlok kuri alang si nonpu ta la Rongni arat kejunbom. Lasi labangso JJM kejun alang prapjin pen nangpatangpi ponpo pusi nelitum ning chethelo. Lapen labangso along PHE mate Water Supply Department lapen anparta ke isi kechari CEM Doctor Tuliram Ronghang, local MAC Surya Rongphar, VDC Chairman alanglitum nanglangpidun asonte mesenji pusi nimarli atum pen chiningri pon. Lapen pini penap angbong jongsi nangpatangpi thekser pulote, ansose BJP sorkar lapen KAAC kechari atum aphan lapen ke local EM atum aphan ning aklong pen choro bajir ponji pusi lamthe chepaklang. Tangte nimarli atum pen le lamthe arju sinang. To nangli men pilo? Kache Timungpi. Dak arong men pilo? Sar Longbui pen Sarthe Timung. Chingrumpet. Parongni chingrumpetlo nelitum. Parongni pen don ko-an dolo dak ini? Don 75. Don 75 dei. Te nanglitum pini dak nelitum aphan chopha pon alamthe than ponji ma? Alamthe abang lason helo nelitum. Mane nelitum labangso alang kevan. Lasi nelitum pini kachini kangtung lason helo. Alanglitum keklem abangphu aphan, contractor aphan nelitum nonpu loi ke ta chini un-elang, amuhuri pu ta chini kelang. Pen ladak labangso arong, nelitum Parongni arong pen kani abi alanglitum klem rappetlo pusi pu, boiphit seta bang hadak ke alang junbomlo. Nelitum along abang labang lang kasiksak nai arong abang ke Longbui. Longbui pen Sarthe Timung chingrumpet arong abang ke nonpu loi ke ta alanglitum aphan theklongle, pen labangso alang nangchepatangte, lasi koson ma, lasi nelitum abang ke la-an ahem arit chinidundedetlo, lasi pini penap angbong kachiningrilo nelitum labangso Karbi Anglong alangtum CEM aphan punon, pen ilitum ladak kachopathe chopadingvek alangli Surjya Rongphar aphan setame chiningrilo, lasi alanglitum nangjurdunte, nangjurpite pusi nelitum abang chiningridunlo, nelitum la-ante Longbui pen Sarthe Timung asarpimar atum pini arni kangsam laso alam kaningje ilong abang ke, athe nelitum sungpiklo ladak laso alang kejun. Lang chiphu ajo 1-2 baji pen chosokpo, asomar ke chandung konatlo ka la-an pu an tong thekpo. Lasi ajat alam nangpupelo mane laso alang pini angbong penap angbong alanglitum aphan la contractor abang chevang nangpo, amahang theklong nangpo, nelitum abang ajat chininelo nelitum ke. Pen laso alang nangchepatang thek pulote ilitum Karbi Anglong a CEM alanglitum aphan setame choroji. Ante non ke alanglitum setame ko-an pen lone, ilitum labangso Borjan along kopulo, Surjya Rongphar aphan ta ilitum kachopahai pining pen an ke ningkan kethom ta kelong kele thupo. Boiphit seta pini arni an ta alangliphan ta theklongle, nelitum ke anuttin abangphutin asarpimar nelitum rong arat, rong aso, inglong aso atum ke scooty ma kasolai thek, gari motor ma kevekdun thek, nelitum ahem arit humri am thekthe. Lasi alanglitum vanlo, chorolo setame alanglitum abangphu atum keklemvek atum akam nangchepatangtedet apotsi pini penap angbong nelitum abang ladak labangso a contractor atum aphan theklong nangpo, pen amuhuri keklem atum aphan ta theklong nangpo, pen adak Borjan along pilo a chairman alangliphan chinghon achikle alangliphan setame chiningridunle tholo, alanglisi nangripipo, lahai amonit atum aphan contractor aphan nangripipo, amuhuri aphan nangripipo, athe amuk Longbui arong pen Sarthe Timung nangtumsi keklem pute laso alang chepatang amoi pusi non abang ke nelitum ke ajat chininelo. Ladak local along alangliphansi chokhalo, alangli Senaram Timung aphansi nelitum ke non ke chiningrilo. Konat ma nangripi nangpo laso amonit atum aphan. Contractor keklem abang pen, amuhuri keklem abang pen. Laso ke tangka poisa lapuson lapen chini un-edetlo, konat a CEM chini un-edetlo, konat lapuson chini un-edetlo, nelitum ke keduk det arat, ahem ta humri am thekthe, arit ta humri am thekthe. Pen laso alang si nangpatangpi thekser pulote nelitum ke kachorolo, pen ining aronglo lake. Ako ansose labangso sorkar aphan nelitum chopahaidun thuji. Lasi non ako non dak nelitum arong agaonbura atum do, Longbui anatthu alangli henlo, Longbui Timung agaonbura lo lake, SB apiso lo, pen labang ke nelitum Sarthe Timung agaonbura lo, lasi labang gaonbura atum banghini ta dolo, pen nelitum arat atum ta dodunlo, Lasi non alangli non gaonbura hini, Sarthe Timung. Dak nelitum Sarthe Timung pen la long, pen Longbui Hondem Timung la Rongni angbong abangke nelitum abangke kakosto nei mate kasiksak neilo la lang ahin henlo. Lasi la mo pen bobom Jal Jeevan scheme patta hedi kene, nangkele ke chuning 2024 penlo sitame lapu Kania Bey along keklem pen klemraplo pusi pu sitame nelitum along ke non pulo ke ta tangtelang. La pidi a-pipe nang-i chokchok an lang, laso pipe abang ke osomar atum paling lang toran si, laso pipe ke anpar kemitpo, lason lo. Lasi labangso a-contractor atum aphan abang ke choningri dun kenangsot abang ke lalo, laso akam abang nangchepachunji aphansi, nelitum dak rong asor, la Rongni arat atum abang ke kachoningri dunlo. Lapen ke dolang CM, EM atum aphan sitame nanglitum aphan ta kachoningri dunlo. La EM toho, ilitum pene sitame labangso akam along nelitum aphan pene nangkerap unji aphansi choningrilo. Lapen ke anpar dophulang nelitum dak Surjya Rongphar laphan sitame alanglitum labangso akam nelitum along vang pen kosonson ma pu nanghumri asonte pusi nelitum latum aphan choningri. Bokajan pen Ira Rongpi, News 24 Karbi Anglong.